APHLC atim hoi pen nang litum fana keru pi parpik lo ni litum nang litum kedam tang nini aprang kiduk kisung alam ni litum social media long la pen media thain no litum thek long si la su ke thek long pen amasi ni litum kaduk bitame si ning kiduk asona dolo na pen ning ki oy asona dolo asi tong se kot pen ni litum nang ledun tong thek thep pusatame nilitum patumi apor nilitum cingki cingwai si nilitum adim an humri dam nang tu pen nilitum pini nang nilitum melong wang lo lasi ladak hangcorong timung rong lapen berong lapen garorong larong pli arada pan nilitum thangna nangwan pimo wete masatame nilitum isinang nilitum man ajakalam cingki je thanang posin nilitum wang lo si pini nilitum melong APHLC pen Central Committee long Vice President Rajesh Tiso ke hai tami di tum hanang di tum long che tong dun la se phong che pachini son de messenji alang ling tarang che tong dun kadom de alang ling je di tum Central Committee long Vice President lo next to Jai Kathar adun lo lang li penako nang li tum ong dung atum ke bithung penarab do lada di tum chini la se haladak bithung pen mate weskar biang long pen APHLC long ke claim ke dam ka chipiduk nai la pen te khai long ria phan la pen nona son kiduk kisung long karjap dun chip abang khu ile tum long che tong dun do la ke hai Bikram Hanse alang li hello alang li tum alang li tame pini hada pen west pen anak hilu pen tame na che tong pot alang li phanda ke ru bi perfect lo pen alang li ke Central Committee long Public Relations Secretary la alang li ke alang li hello apen ako ditulang litum Central Committee long tholo sorlo hin pen panisi umane patumi di itum video long thaglong lo news long lo kachiru kadu kabe di oso chibu krognong kadu be kachiru lai litum do thek thedan anlo lasi sorlo tum ta pini la na ke lo tame towara ja keding pi towar me west tame na dun lasi Women Secretary alang li kakurong pipi alang tamina chetong dundu Central Committee lo apen ako la son taxi eli tum rally long hangpis tamina chetong dundu la pen ako da lumajong along women president matame na chetong dundu eli tum mangjir jekolining lengpi alang li pen tu sang et tame kita undu la pen aku judo long tame la pen social media long kadu benam tum thaglong po nutang tang kring ache song pen la soda ka yang phantal lang li do thai ke sang te pen du ka we na nga charap na cheto ni news rong ha lang li tame do ili tumalong la pen aku ili tumalong do thulang inglong kiri in charge amatame nang chetong nung thu dipu ke lumbajong apa do oposi la puno nang ni tinggal do angke lagi inglong kiri in charge inglong kiri area son si nalasan mijung taria dong prampri lakso lang etso pustame hala 5 kilo pen puan ke lake inglong kiri area lo up to halam ding hangar postian lo lagi asa hala so in charge ni tum party hoi pe nyache pek do jiki terang alang li tami tumlong do apa nak kau ni tumulong women wing tumdolang ini nang pacini pon sudah po pu ward number 4 pen nami itong dundu la pen alang lelo kasang teron pi la pen pu ili tum lumbajong long pen da abu mena lo vice president bina kiling pita do alang tame kalau pun tumulong tulang lapu ni bahini alang tum tai phong aja phong messenger alang tum tame la APHLC long ke claim ke dam kado ke cepedu nai tum la pen aku ladak nang litum paria tong pen banglok pu mijung kado ke alang litum IT cell tum do la pen kacipidu nai la ajit pen banglok pu syukur pen banglok phong arja pra cepacini asonde messenger pu paria dong men tum ana me la mobile phone strike kadom de kadom la pen aku aprang pen ilitum asar jai kathar ke thur cheng pen ke claim ke dam kacipidu do de sang se ilitum dipu
lumajong long tami LA long tami Royal Pangchu alang tami tum long long chetong dundu Lasila hello nili tum kadu bini tum coba ngati matum ano magana tum mga chepachini gilahan ngalo nilimen gila garajen timu lapen nili Central Committee long atrezarar lapen kedam tang dak lumajong pen githur bang lo nili ka MSC ten asi la hello ini jasemet nang tum pen kacingki ke sethan kang tung lapen kadu ko be akidu kisung alam an itu kacini pen koson pen si nili tum ta Forest Department lapen te council lapen la authority ke do tum pen itu koson pen si itu party pen ang tum pan nang cingki nang sethanun pen momon pista mela solong le ke do ke thak long verjima ko kamatha mek pen si tum ta ini la dak nang tum long nang humri lo sila solong lam the si ni tum pan ni le kadu we fan ya por pipon elo atheni tum ke da minta hello bing la se pe check hek pe tum sethan bon nang itum pu akhai bikroman se fansi first pipon pol aso pena phi elitum suarlo hin ben pu elitum mangjir dadu kakurong pipi alang le phana pol pol pen vice president la bangathom pansani la pol pichot po la se pe tum chinki je than bon se na la halo se alang le pansani la frangsia pol pon